Na'chin wa'chin, ch'ona' ch'owa', ok qe b'i' xk'eb'al chi wulak sa' lee junkab'al jun li k'anjel, li ch'ina seeraq'. Li naqajayali, xtzolb'al chi us li qaatinob'aal, rilb'al chank ru natz'iib'amank jo' ajwi' xyaab'asinkil chi tz'aqal re ru. Ok qe chi aatinak chirix jun li ch'ina seeraq' jwal loq' tz'aqal jwal chaab'il cho'q qe laa'o laj q'eqchi'. Aatinaqo b'i' chirix li wakax ut li suq aj yalonel. Sa' jun li kutan, kinach'ok li suq chi xk'atq li wakax ut kixye re, Chinaawab'i! Moko nakinxuwa ta aawu. Hehe', laa'at nakatinye, moko nakinxuwa ta aawu. Jo'ka'an ajwi' maak'a' aametz'ew chiwu. Moko nakinxuwa ta aawu wi ink'a' nankapaab'. Ut b'esi chiwu naq nankatyeq'ok rik'ineb' laawoq. A'in naxb'aanu ajwi' junaq li poyanam naq naxkol rib' chiru laj elq'. Laa'in jwal kaw wib' chawu. Wi taawaj, qayalaq qu anaqwank ajwi'. Ut li ch'ina suq kijilok chi xk'atq li wakax. Natz'uynak li suq naq kixxaqliik sa' ru'uj li wakax ut aran ki'ok xtiwb'al, xb'aan naq aran maak'a' rismal. Li wakax ink'a' chik kiruuk risinkil li suq sa' ru'uj, ki'ok xchiq'b'al rib', toj reetal naq kilub'. Li ch'ina suq, naq kireek'a naq xk'ehok k'as, ki'ok chi tz'uyink xb'aan xsahil xch'ool. Jo'ka'an naq ink'a' xk'e reetal ut naqaamin sa' xkemom laj am. Li ch'ina suq sa' hoonal ajwi' a'an kichape'k xb'aan laj am. K'ajo' naq kiraho'k sa' xch'ool xb'aan naq ak xyalok chaq rik'ineb' li xninqal ru xul ut ink'a' naxk'a'uxla naq tkamq sa' ruq' jun ch'ina am. Xna'leb'il li ch'ina seeraq' a'in. Maak'e chawu xnimal li nakakoolani sa' laayu'am, k'e b'an chawu chan ru xakoolani chaq re naq ink'a' taatz'eq chixjunil li xamaatani. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel, jun mil li ch'ina seeraq' xqak'e chi wulak sa' lee junkab'al. Xik wi' chik qe xkawresinkil junaq li ch'ina seeraq' ut yooqo wi' chik xk'eb'al chi wulak sa' lee junkab'al. B'antiox eere xoleerab'i, xoonume'q wan toj sa' jun kutan chik. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi', jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maare re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.